A su gloria. Hinaptinqa kaypi pampapiqa papay mamay llullakuypas riki allinmi kachkasqa. Pero alto cielopiqa manam llullapas, llullapapas qallunmi wiñarunqa Tayta Diospa qayllanpi. Mucho cuidado. Chaymi cristiano runaqa kawsana kakuchkasqa hatun hatun tantiawan, hatun hatun kawsaywan, hatun hatun tantiwan kay pampapiqa manam cualquier asuntochu kayqa. Uyariwachkankichikchu? Uyariwachkankichikchu? Perdón. Kasqam cristiano hasta wasinpi allinta golpenakuruspanku temploman pasanku allinta golpenakuykuspa. ¿Acaso manachu chay pasasqa? Dios mío. Warmipas alli allinta wawanta tinyarun, punyarun, laqyaparun, hinaspan pasachin wawata qipikuykus templota. Templopiqa aleluya, aleluya. Santo amado. Qharipas riki allin qarikuna mi papay templopiqa carita de Viernes Santo, pasito de gato. Ama pipas musyananpaq. Trabajonpiqa rabo del diablo, estuche del diablo, aja, aja. Ari chaynam karqa, ari chay warmiqa chaynam, aja, aja. Wasitaqa kutiykun. Mucho cuidado, wawqi, mucho cuidado, pani. Yacharankichu alto cielomanta iskay ñawi mana wichqakuykuspa qawamusqanta? Yacharankichu alto cielomanta iskay linli mana tutapas punchawpas tapakuykuspa uyarimusqanta? Chay ñawipam sutin ojo de Dios, chay linlipam sutin oído de Dios, pitaq runa escapanqa kay pampapi. Ni tutallan ruwaspa, ni punchawllan ruwaspan. Chaymi kanqa tribunal de kay pampapiqa pakakunmi runa, negakunmi runa, pastorpas qayanmi atencionta, pastorpas exhortanmi, pero runa kay pampapiqa pakakunqam, kay pampapiqa papay negakunqam, pero alto cielopiqa llapachanmi qawachisqa. A su nombre, a su gloria. Horatam papanaykuwankichik, no vayamos a pasar la hora. Dale palmas a Jesús con gozo, pues. Gloria a Dios. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? A ver, ya Pachamanta, gloria a Dios. Kanan yuyaymanari. Kaypi kachkanmanchu suwa hukllapas? A ver, tapuchaykamusaq, kaypi kachkanchu hukllapas suwa? Premiaykuchuwanchikmi chay suwakunata. Kachkanmanchu manachu imaninkichiktaq? Kachkan, aw? Qamkunapa partipiqa kachkanchu suwa? Kachkantaqmi, aw? Intaq kaypiqa suwallachik yachankichik. Chaypiqa kachkanchu suwa? Kachkantaqmi, aw? Manam chay suwakunaqa runamasinmanta suwakuqñachu. Tayta Diospa kaqninkuna suwakuqmi kachkan. Kaypi kantunllay kantun suwa tiyakuchkan. A ver, kananmi kanqa icharaq palabram nin, la verdad os hará libre nin palabra. Manam León Chupaco palabranchu, sino Santa Qillqapim Señor Jesús nira, la verdad os hará libre. Icharaq libre kawaqchik. Llapa diezmo taytamanta suwakuq makikichita uqariycuychik. A ver, kaymanta qallarispa, diezmo suwakuq makikita uqariykuy. Ama mancharispa, uqari, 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 ama bajaychu, uqari. Uqari llapa diezmo suwakuq, consciente, os hará libre, consciente. Kayqaya, kay chika suwa pastor uyarichik, kaynaña suwa kay llaqtapi kasqa. Manam michisqankichik cierto ovejatachu, suwata michisqankichik. ¿Acaso chay suwakusqayki kachkan pampasqachu? Chay suwakuynikiwan escaparunkichu Tayta Diospa qayllanmanta? Tribunal de Cristopi, ¿acaso Señor nisunkichu, cállate nisunkichu? Manam yanqapaqchu palabra. Kanan uyariy llaqta, uyariy icharaq corregikuruwaq, icharaq vidaykita derecharuwaq, hasta Señor hamunankama. Hinaptin Señorpa qayllanpi niranqa, ari taytay, Pastor Leoncio chayamunankamam suwakarani, chaymantaqa manañam Señor suwakullaraniñachu. Uyariruranim palabraykita, uyariruranim simikita. Manam Señorqa nisunkichu, runaqa nisqamiki, maytatas Señor yuyachkanqa, hayka ganakusqaytapas, hayka pipas pagawasqanta Señorqa yuyanmanchu, haytaqa yanqañam chayqa nispa. Pero sabes imaynas pasakunqa. Alto cielopis pantalla kichakuykun ñawpaqnikipi. Chay ñaqa warmimanta qarimanta qawachisqaypina. Televisionpi hinas qawaykunqa, qawaykasunki hinaspas nikusunki, a ver hijita, a ver mayqinmi sutiki pani? Mi hermana Sofía, may llaqtayuqqa kankipas, hermana Sofía. Hermana Sofía, Tribunal de Cristopi sayachkanki, hinaptinmi pantalla kichakuykunqa, pantallapim qawaykasunki. A ver hijita Sofía, qawari kay numerokuna, kay chika número, yachankichu imam? Manam, Señor. Kaymi hija, entrega bautizakusqayki horamanta hasta wañukamunayki ripukamunayki horakama bendecisqa kakuchkan número achkaraq, asllaraq, hukllaraq, iskayllaraq, cantidad hasta abajo. Kaypim kachkan hija, chakrapi trabajakusqayki pagasusqayki, kaypim kachkan kuchi rantikusqayki, kaypim kachkan wallpa rantikusqayki, kaypim kachkan runtu rantikusqayki, kaypim kachkan qoy rantikusqayki, kaypim kachkan trabajapakuspayki ganakusqayki, tuyto está ahí, no escapa nada. Kay ladonpillataqmi huk fila hamukuchkan. Chay filaqa pawa pawalla, Ayacucho llaqtapi policía tránsito hina. Pawa pawalla. Aslla, iskay kimsalla. Kayñataqmi hija diezmamuwasqayki, kaynalla. Wow. Kay lawninqa, Señor, kayñataqmi hija suwakuwasqayki. Chaychu runa escaparunqa? Chaychu pani wawqi escaparun? Kanan yuyari. Wallpata rantikuranki, diezmoytuta mikurunki. Turuta rantikunki, diezmoytuta mikurunki. Asnuta ranti, mana asnunqa, asnuta qawanichu kaypi, kanchu asnun. Asnuta rantikuspaykipas diezmoytuta mikukurunki. Gananki, ganakurunki, diezmoytuta uyturunki. Ay, Dios mío. Hinaptinqa acaso chayqa pakasqachu kachkan? Acaso manachu chayqa Tribunal de Cristopi kanqa esclarecisqa? Ay, Dios mío. A su nombre. A su gloria. Hinaptinqa papay, mamay, manam escapatoria kanchu. Kanan yuyarispayki ojalá enderezakuruwaq. Hasta ley terrenallapas nisqam, ponte derecho, si no dale paso al costado. Mucho cuidado llaqta. Kananmi papay orquestaqpapas hamukuchkan, kananmi ministerio alabanzapapas hamukuchkan, kananmi papay predicaqkunapapas hamukuchkan, kananmi papay qhawarichasuchik llapa vinanchikta. Razontam nin palabraqa. Evangelioqa manam cualquier sonso runapaqchu. Manam cualquier sonsa warmipaqchu. Evangelioman yaykukuqkunaqa sonso kay vidata, ruqru kay vidata dejaykuspanmi allin vidamansi yaykukuykun. Kaypiqa sayachkankichik sabio qarikuna, sabia warmikunam, Tayta Diospa caminonpi allin takyaqkunam. A su nombre, a su gloria. Hinaptinqa papay, mamay, sasam kay asuntoqa kakuchkan. Manam llullakuypas valinchu, rabiakuypas valinchu, peleakuypas valinchu, pasto michanakuypas valinchu, chakra kitanakuypas valinchu. Mejormi kay problemaman chayanaykitaqa pipas mañusuqnikita quykuy. Razontam Señor Jesusqa nira. Pipas mañasunki tunikaykita, hinaptinqa kapaykitawanpas yapaykuy. O tunikaykita mañasunki, tunikaykita quykuspayki, kapaykitawanpas yapaykuy. Ima ninantaq chay? Hayka runata, hayka, hukllapas, iskayllapas kaypi quizás tiyachkankichik. Chakraykimanta peleaq, wasikimanta peleaq, papayniypi kaqman, mamayniypi kaqman, valichikusaqmi, quitasaqmi, qichusaqmi, Dios mío. Rumimantapas peleachkan, chakramantapas peleachkan. Chaymi ñuqa nini, pipas maypas 10 centímetros pasarusqaykimanta reclamasunki, huk 10 centímetrostawan yapaykuy, 20 centímetrosta regalaykuy. A su nombre, a su gloria. Taytaypa mamaypa wasinmi chay wasinqa herenciami. Dios mío, taytaykipa mamaykipa wasinta reclamasunki, lata teterantapas qipiykachi, lata kamcha, lata mankantapas cargaykuy, hinaspayki despachaykuy, Lucas Reginata hina, no hay problema. Importante. Manam yanqapi vida vidayki tiempo perdenaykipaqchu. Manam qamqa kanki kaypi wiña wiñay kawsanaykipaqchu. Alto cielopi waqaya kuyayllapaq regalokunam hamukunqa, kuyayllapaq donacionkunam hamukunqa Tayta Diosmanta nikuchkan. Kuyayllapaq regalokuna. Mayqintaq gustawanqa? Kay pampapi cosachu gustawanqa? Icha alto cielopi premio chaskikuychu gustawanqa? Mayqintaq gustasunkichik? Kay pampapi kaqchu, alto cielopi kaqchu? Hinaptinqa kay pampapi kaqta imapaq interesanki? Y kay pampapi kaqmanta imanasqataq juiciokunaman, denunciakunaman apanakunkichik? Acaso manachu kaypi chayna qari chayna warmi tiyachkan? A su nombre, a su gloria. Ay. Chayllapichu tukuykusun, continuasunchik. Imaninkichiktaq, continuasunchu, tukurusunchu. Aunque sea alegre, kurchurichik. Cosas importantes vienen. Dale palmas a Jesús. Libro de Romanos, capítulo 14, versículo 10. Kichaykuychik. No sé, papá, la hora, por favor, me van a controlar, ¿ya? Libro de Romanos 14, 10. Tayta Diospa palabra. Tayta Diospa simin. Pero tú, uyarichik, qamkunapaq. Manam pastorkunapaqchu, manam predicadorkunapaqchu, manam ñuqaykupaqchu, qamkunapaqrami. Pero tú, ¿por qué juzgas a tu hermano? Ñaqa niraykichikña. Yanqataq panichalla, yanqataq wawqichalla. Hermanoykipa contranpi, hermanaykipa contranpi, vecinoykipa contranpi, turikipa contranpi, ñañaykipa contranpi, esposoykipa contranpi, esposaykipa contranpi, llumchuynikipa contranpi, masaykipa contranpi, compadrekipa contranpi. Mucho cuidado. Kayqaya apóstol San Pablo cartata qillqaspa nin, por, a ver, pero tú nispanqa cada uno, pero tú, pero tú, pero tú, chayna ninami chay. ¿Por qué juzgas a tu hermano? O tú también, ¿por qué menosprecias? Imaninanta chay menospreciasqa, menospreciar, despreciar. Haykataq hasta pastor, wak pastortaqa ñuqa qawaytapas munanichu. Wak pastor chayna, wak diácono chayna. Chaymi chay despreciar. Warmipas ninsi, ay, qhari wanaypichu karani. Imapiraq karani yaw, kay qhariwan tuparani qhari wanaypi hina. Kay pitisuwan allin qarikuna kachkaptin. Chaypam chay sutin despreciar, menospreciar. Qusayki imatapas rantiykapamusunki pacha, kanmi warmikuna chaynakuna riki. Qusallan rantiykapamun sombrerochata hinaptin kayta rantimunki, kayta upapas kaywan churakunaypaq. Santo Dios. Mucho cuidado. Mucho cuidado. Qharipas umanta raskan llapa umasapa qhari nispa. Ay, warmi wanaypi hina kay warmiwan karani, kaywan karani, kay flacawan karani. Agosto killa wayra chayaramun bolsikukun rumita mana wayra apananpaq. Ay, rabiakunim allin jovenkuna kachkaptin kaywan tupara. Llumchuytapas kaywan. Mucho cuidado, iglesia ukupi, congregación ukupi, mucho cuidado, amam kaykuna kanqachu, kanan corregikuychik, llapa suegra, suegro, corregikuychik, a su nombre, a su gloria, a su maravilloso gloria. Pero hina hina qatiqnin imanintaq. Porque todos compareceremos, ninchu icha manachu, ante el tribunal de Cristo. Pero manam escapankichu, hinataya murmurachkay, hinataya criticachkay, hinataya wasanpi rimachkay, hinataya masatapas llumchuytapas kachupayachkay, compadrewanpas hinataya winkuman qawanakuchkay, hinaya esposatapas despreciay, hinaya esposatapas despreciay. Pero yuyariway, entendiway, Señor Jesusmi tribunal de Cristopi qawaykachisunki, imam piensasqaykita, imam rimasqaykita, hasta corazonnikipi piensasqanpas manas escapanqachu, todo está descubierto. A su nombre. A su gloria. ¿Cuántos dan palmas a Jesucristo? Kunanñataqmi qallarisun palabra predicaqkunapaq. Diospa obranpi trabajaqkunapaq. Dios amado. Kay palabrata qawarispayqa aw ñuqapas ninim. Papay, amapas, papay, predicadorman churaykuwankimanchu, ni pastoriaman churaykuwankimanchu kara. Mejormi tiyakuyman última bancapi, feliz de la vida, contento. Mensajeta uyarikuspa, puñuykuspa, puñuykuspapas, aunque sea culto ratopas. Gloria a Dios, nispa. Ñataq tumpata runkapariyman. Gloria a Dios, tranquilo. Pero pastor kayqa kakuchkasqa sasam. Predicador kayqa kakuchkasqa sasam. Obrero kayqa kachkasqa sasam. Kanmi iglesiakunapi hasta pulpitomanta peleaqku. Peleaqkuna. Pastorpa chay periodon complicamuptin chay candidatokunapas, ojalá kaykunapas ama chayna kachu, huklakunapas hasta candidaturatapas presentasqakum pastor kanankupaq. Pero les digo en el amor de Cristo. Pastora kaypi kakuchkasqa sasa. Predicadorpa esposan kaymi kakuchkasqa sasa. Liderpa diaconopa esposan kaypas kakuchkasqa sasam. A su nombre, a su gloria. De repente parten nichkan, taytallay tayta, pasakuchun kay pastor, ama nunca más invitamusunchu. Imanasunman. Ñuqapas deberniytam cumplichkani. Gracias a Dios. ¿Cuántos dicen amén? Kananmi qawarisunchik. Primero de Corintios 3:10. Pablopa qillqasqan carta. Kayna niptiyñataq obrero kaymanta, pastor kaymanta, predicador kaymanta manchariruwaq. Manam kayqa mancharinaykipaqchu. Astawan kay palabrakunaqa kanqa sumaqta takyanaykipaq, sumaqta fundamentakunaykipaq, sumaqta sayanaykipaq. En el nombre de Jesucristo paqarin mincha punchaw, allin pastor kanaykipaq, allin predicador kanaykipaq, allin orquestapipas, allin música tocaqkuna kanaykipaq, ministerio alabanzakunapipas, allin ministerio alabanza kanaykipaq. Ama ya papay barbaridad apamunaykipaq. Hay que ser claro. Imanintaq, apóstol Pablo, conforme a la gracia de Dios que me ha sido dado gracias. Imaynatam apóstol San Pablo agradecí con Tayta Diosta. Hinaspan hina qatinnin imanintaq. Hina qatinninmi nin yo como perito y arquitecto. Apóstol Pablo nin, gracias ninim Tayta Diosman. Hinaspanmi nin ñuqam kani como perito. Imataq chay peritoqa pani wawqi? Chay perito ninanqa llaqtakunapim kan wasi rantikuy munaqkuna, terreno rantikuy munaqkuna, hinaptinmi chay perito lluqsimun, hinaspanmi chay peritom qawan chay terrenopa arianta, wasipa construccionninta, hinaspanmi valoran sumaqta, haykas chay terreno cuestanman, callepichus, plazapichus, maypis, haykas chay wasi valoranman, hinaspan chaypim chay perito trazan precionta, terrenopata, wasipata, oficinapata, institucionpata, chaypam chay sutin perito. A su nombre. Imataq arquitecto. Arquitectoñataqmi papay mamay, arquitectom kaykunata ingeniero civilwan arquitectom kay planokunata diseñaraku. Arquitectom papay mamay cimentacionman churachin primera piedra construcción qallarinanpaq. Arquitectom papacha puntataqa riki punta tiempotaqa mana karachu material noble wasikuna, punta tiempotaqa judiopa tiemponku chay judío ladokunapiqa wak Medio Orientepi nisunchik más claro, paykunapa tiemponpiqa karqa riki mana construccionpas kanan hinataqchu. Kay puntata kay llaqtanchikkunapi kara wasichanchikpas rumichallamanta, tapiachallamanta, adobichallamanta, primera piedrata ruwakuna kara, cementota aspiykuspan kuyayllapaq cuadrado rumita esquinamanpas churana kara, chaypam chay sutin primera piedra. A su nombre. A su nombre. Chaypam chay sutin. Hinaptin kanan yuyaymanarichik. Imaynanpitaq Pablo nichkan, ñuqam perito hina, arquitecto hina, Dios mío, ima nisqam? Puse el fundamento. Nichkanchu icha manachu? Puse el fundamento. Uyarichik. Imataq chay fundamento? Chay fundamento papay mamay, algo, cosa importante, cimiento, base. Kaymanta rimarinapaq otro asunto de la vida, pero yo no quiero salir ahí para no tergiversar. Wakinnikichik umachaykichikmi pawarunman, mejor sencillollata rimasunchik, profundidadman yaykuruptinchikqa umaykichik pawaruptin qurun umapas quedaruwachik fósforo palo hina mana umayuqpas hinaptinqa. Dios amado, a su nombre, a su gloria. Hinaspam hinaspam hina chayllapta nichka, puse el fundamento, coma, así dice, coma niptiyñataq mikuchkawaqchik. No, no, no. Y otro edifica encima. Así dice o no dice. Y otro edifica encima. Pero cada uno mire cómo sobre edifica. Cada pastor, cada ministro, cada siervo, cada obrero, cada predicador. Dios santo, mire, qaway ninanmi chay. Imaynam Pastor Leoncio Paco kay llaqtaykiman chayamun imapaqtaq? Cuento apamuq, chisme apamuq, vidanmanta rimaq, cualquier runapa contranpi rimaq, política apamuq, no. Ñuqaqa hamuni kay llaqtaman, papay, mamay, Tayta Diospa palabran kawsaynikichikman, vidaykichikman churaykuq. Chaymi ñuqapa fundamentoyqa, o chaymi ñuqapa funcionniyqa. A su nombre, a su gloria. Hinaptinqa chayqaya qawariy cada uno, imaynam qamkuna chay cimentasqa, por ejemplo, kay wasita cimentaruraku, de repente arquitecto y hasta maestro de obra, de repente hukpas churarura tukuy cimientollanta, huk maestro hamurura, de repente sobre cimientotaña churarun. Sobre cimientota tukurtin huk maestroñataq hamurun, ladrillowanqa hukñataq pirqayta qallarin. Huk maestroñataq hamurun llapa columnakuna vaciaqa. Huk maestroñataq hamurun de repente techo armaqa. Dios mira. Uyarichkankichikchu? Ve. Hasta qamkunapas wasichaykichikta ruwachikullankichik. Quizás esposolla papay tapiawanpas tapiarun, rumichawanpas perqarun, de repente winku winkutapas no hay problema ruwarullan. Hinaspanqa nin machuñam kani atiymanchu tichuytaqa, pitaq hamuruspa ticharapuwasunchik, hukñataq hamun tichuq. A su nombre. A su gloria. Chaynapunim taytapa obran. Hinaspanmi papay mamay, seguimos avanzando, versículo 11. Imanintaq. Porque nadie puede poner otro fundamento. Manam hukqa hamunmanñachu kara kay wasi cimentasqa kachkaptin, chay cementota chuqaspa huk cemento churananpaq. Chaytam Pablo nin, ñuqam churaykuni pitaq chay como fundamento, a ver, como fundamento que el que está puesto, el cual es Jesucristo. A su nombre, a su gloria. Kanan papay, mamay, uyari. Qhari warmi joven sipas. Apóstol San Pablo imaninmi, ñuqam churaykuni chay qallariyta, chay empiezuta, chay fundamentuta, chay baseta, arquitecto hina, pitaq chay base, chaymi Jesucristo. Rasuntan palabra Isaías libropi rimarin, Salmos libropi rimarin, Hechos libropi rimarin, chaynatan rimarin papay Pedro libropi hinaspan nin kaynata nispan. Llapa runakunapa despreciasqan, llapa runakunapa mana allin qhawasqan, cuadrado rumi, chaytam apostolkuna nira, ñuqaykum eso sí, qhawaniku, probado, reprobado, piedra angular, Jesucristo. Hinaptinmi papay, mamay, pitaq chay cimiento, pitaq chay base, Jesucristo, pitaq chay fundamento, Jesucristo. A su nombre, a su gloria. Kanan qamkuna uyarinaykichikpaq porque rimarimami Jesusmantaraq, Jesuspas maytam fundamentota churaykura, chaykunata rimarikichikmanmi, pero tiempo apremiante. Kanan yuyaymanari tanteari. Señorninchik Jesús, Hijo de Dios viviente. Manam Señorqa kay pachaman hamuspa rimara fariseokunapa partimantachu, ni saduceokunapa partimantachu, ni escribakunapa favorninpichu, ni tami cualquier político ladonpichu. Señor Jesusqa kay pachaman hamuspanqa riqsichira kay mundopi Taytanmanta, Tayta Diosmanta. Chaymi nira, manam ñuqaqa hamuni voluntani ruwaqchu, ñuqaqa hamuni Taytaypa voluntani ruwaqmi. Chaymi nirqa, ñuqapas trabajanim, Taytaypas trabajantaqmi. A su nombre, a su gloria. Hinaptinqa papay, mamay, Señor Jesusqa manataqmi imatapas falsidatachu kay pampaman hamuspa rimara. Payqa rimara primer discurso, mensajenta qallarira, ministerionta qallarispan. Primero imataq pasakura, Señorninchik yakupi bautizasqa. Primero Belén de Judeapi nacikura. Wawa. 12 años niyuq. Templo Jerusalén. Llapa doctorkunapa chawpinpi taytanmanta rimaspa, Señorpa Diosmanta rimaspan, llapa doctorkunapa umanta chuño pasita hinapas waspichira. Jovencito de 12 años, wawa de 12 años. Chaymanta qawarinchik Señorpa proceso, primer proceso, yakupi bautizakusqan. Segundo proceso, Espíritu Santowan bautizakusqa. Tercer proceso, alto cielomanta voz hamurun hinaspan nin, kaymi kuyasqay churi, kaypim hawkayayta tarini, paymi voluntaniyta ruwanqa. Chaytam nichkan, este es mi hijo amado en quien tengo complacencia. Cuarto proceso, 40 días, 40 noches, ayuno. Quinto proceso, primera tentación. Sexto proceso, segunda tentación. Séptimo proceso, la tercera tentación. Hayka procesotataq Señor pasaykura? Rimarichik, hayka proceso? 7 procesos. ¿Y ñuqaykuqa? Pastorkuna, predicadorkuna, ¿cuántos procesos hemos pasado? Ay, Dios mío. A su nombre. A su gloria. A su maravillosa gloria. Llapaykichikchu uyarichkankichik? A ver, vamos, llapaykichikchu uyarichkankichik? Ojalá. Llapachaykichikchu uyarichkankichik? Ojalá que nadie se queja, chaypi castellanullapi rimamuptiymi eso sí niwaqchik uyarinichu imatapas, mejor puñukusaq. Lengua materna. Culturanchikpi rimamuchkani. Ama pipas negakunanpaq, ama pipas. Kaymanta huk punchaw ñuqapas kaymanta juzgasqam tarikusaq. Imatam kay llaqtapi rimarani, imatam kay para llaqtapi yachachiraykichik. Gracias a Dios. Dale palmas a Cristo. Seguimos avanzando. Apóstol Pablo. Ah, perdón, Señor Jesús. Ministerio qallarinanpaq mayqintaq kara primer discurso. Libro de San Mateo capítulo 4 versículo 17 chayqa chaypi rimachkan claro chata. Ima nispataq Señor Jesucristo kay qanchis procesota pasaruspan qallarin ministerionta. Arrepentios. Wanakuychik. Tayta Diospa reinonmi ichpakaykaramun. Wanakuychik. Tayta Diospa reinonmi asukaykaramun. Santo amado. Chaymi Señorqa manam Señorqa papay mamay huktachu predican huktachu yachachin. Señorqa riman wanakuymanta arrepentimientomantam. Uyariychik. Entendiychik manam toda la vidachu kaypi kay palabra rimasunki. Kanan apóstol San Pablo imaynanpitaq he puesto el fundamento nin. A ver chay hermanakuna chay kuchuman ayqinantaqa mejor kaymanpas asuykamuychik. Manam gustawanchu chayna karu karupi escapasqa hina tiyaynikichik. Astawan kaymanpas asuykamuychik en el nombre de Jesucristo. Chaykunam desorden. Sombrero chayuqa panichakuna hinapi aguantaruychik por el amor de Cristo. Ama desordenta ruwaychikchu. No me hagan desorden. Apóstol San Pablo. Pimantataq imaynataq chay fundamentota churara? Apóstol San Pabloqa manam nunca Jesuswanqa purirachu. Manam Jesuswanqa nunca mikurachu, ni puñurachu, ni purirachu. Manam Jesustapas riqsirachu. Chayllapi pani tiyawaychik, ama desordenta ruwawaychikchu. ¡Ay, Dios mío! No me hagan desorden. Manam rupayqa ruparusunkichikchu. Kaykunam ilacionta perdechiwankichik taytapa palabranta chaskiyaptiy. Manam ñuqaqa rimaykichik aychaymantachu. Algo viene a mi mente. No me hagan desorden. Kunan yuyaymanari. Apóstol San Pabloqa manam rimara fariseokunamantachu, sacerdotekunamantachu, escribakunamantachu, emperadormantachu. Manam rimara cualquier asunto vidantachu. Apóstol San Pabloqa rimasqa kuyasqay wawqi, kuyasqay pani, Señor Jesusta qawachkanmanpas hina, rikuchkanmanpas hina, runapa vidanman, qaripa vidanman, warmipa vidanman, jovenpa vidanman, sipaspa vidanman, profesionalpa vidanman, empresariopa vidanman, yachayniyuq runapa vidanman, churaykusqa Señor Jesustam, Salvador del mundo. A su nombre, a su gloria. Dios amado. Chaytam nin apóstol Pablo, ñam ñuqaqa basita fundamentota churaykuniña, kaypa hawanmanmi reedificanqaku, edificanqaku. Imanintaq hina hina qatiqnin palabra. Versículo 12. Ahí está la cosa. Verso 12. Es sobre este fundamento algunos edificare oro, plata, piedra preciosa, madera, heno, hojarasca. Chayqaya Pablo nin, kay fundamento churaykusqaymanqa qipay hamuqkunañam predicadorkuna kaspa, pastorkuna kaspa, obrerokuna kaspa, misionero kaspa, pimay kaspanpas, paykunam edificanqa quriwan, qullqiwan, allin rumiwan, allin maderawan, henowan, hojarascawan. Santo. A su nombre, a su gloria. Dios amado, ahora en la hora de nuestra muerte. Amén. Nimuychik. Dios amado, imataq chay quriwan qullqiwan edificay? Imataq chay allin rumiwan edificay? Imataq chay maderawan edificay? Imataq chay fundamento hawanman churay heno hojarasca? Imataq chayqa, pastor? Ay, Dios mío. Uyari, entiende y kanan. Manam Señorqa paqarinllachu minchallachu kutiramunqa. Chayamunqam kay llaqtaykichikman predicadores. Chayamunqam kay llaqtaykichikman, mana kay llaqtaman chayamuspapas iglesiakunaman chayamunqam. ¿Cuántas iglesias acá, papá? 3 iglesias. Chay kimsa iglesiaman chayamunmanmi, papá y mamay. Ciertoypi quriwan qullqiwan edificaq. Manam hamunqa qurin qipikusqachu, nitaqmi qullqin qipikusqachu. Hamunqataqmi sumaq rumiwan edificaq. Qamkuna ukupi kachkanmantaqmi maderawan edificaq. Hamunqataqmi henowan, hojarascawan iglesiapa uman muyuchiq. Kaytam llapa qari, kaypim pastorkuna kayta debinkichik alertas. Sasachakuy tiempo, dificultad tiempo. Chayqa huk punchaw. Chaymi iglesianchikpi kayta deben diaconokuna, diaconisakuna, Tayta Diospa atiyninwan, Tayta Diospa poderninwan. Imapaqtaq kanan tiempo munasunchik? Diaconokunatapas chakisinqa diaconokunata. Sinqanta pasachkan hucha ni sinqanpas musyanchu. Necesitanchik diaconokunata, diaconisakunata lleno del Espíritu Santo, Tayta Diospa atiyninwan, Tayta Diospa poderninwan. A su nombre, a su gloria, a su maravilloso gloria. Chaymi papay chay huk punchaw. Huk hermana warmi masikichik, humilde warmi. Tayta Diosmanta chaskin revelacionta, hinaspansi pastorninman asuykun. Hinaspansi pastorninta nin, pastor, kanan tutam papanchik qawaykachiwan. Tin iglesianchikmanmi, templonchikmanmi chayaramusqa Yuraq allqu, pero kutuchupa mana chupayuq yuraq taka allqu. Chaymi tiyasqa primera bancapi. Pastor allin sabio pastor entendiykun uyariykun hinaspa rin, qué lindo, maravilloso. Tarde culto qallarin. Pulpitoman qispiykun, pulpitomanta qawarin. Primera bancapi tiyachkasqa ciertoypi corbatayuq, ternoyuq, allin preparado. Hinaptin pastor pulpitomanta qawarispa nin, ah, ya. Kaychik chay kutu allqu. Qué manera. A su nombre. Alabanza no lo invita. Oración no lo invita. Mensaje no lo invita. Ofrenda. Yagañas, papay, terno y corbata, yagañas tuqyaruchkanpas. Anuncio chayaramun. Anunciopi hatarirun hinaspa nin. Hermano pastor, qamqa kasqanki totalmente orgulloso, soberbio. ¿Acaso ñuqaqa kay iglesiaykita hamurani tiempo y perdeqchu? Kay iglesiaykita ñuqaqa hamurani palabra yachachiqmi. Ñuqaqa kani seminarista, ñuqaqa kani manam cualquier runachu. Pastor nin, pastor tranquilo, suave. Pasajeykitaqa churapusayki, ida y vuelta, ama manchakuychu, llakikuychu. Manam ñuqaqa qullqimanchu hamuni. Chaypi nin, ah, razonchik kay kutu allqu riki. Chaymi papay parte nin, allquta visionpi qawarun adulterio, manam adulteriollachu allqu, carácter. Qharipapas warmipapas carácter. Imayna carácter niqutachi obrero cara. Carácter de perro. Por eso hay que tener sabio, hay que tener inteligencia, sabiduría. A su nombre, a su gloria. Pasaron mansi cara iskay kimsa puncha o semana. Yapamanta diáconos chaskiman tayta revelación. Yapamanta pastorman pasan, pastorman willaykan, pastor, kanan tuta yapamanta taytanchik hukta qawaykachiwan. A ver, imata, mija. Templonchikmanmi chayaramusqa kuyayllapaq merino mucho. Cordero. Punku qipachallanpim sayachkan. Listo. Dios amado. Tarde servicioman pasan. Pastorqa pulpitoman qispiykun qawarin, maytaq chay merino mucho. Chayaramun alabanzapi kachkaptin. Punkunta yaykuykamun, punku qipachaman comodakuykun, chaymanta alabakamun. Mi primera bancapipis tiyanchu. Hinaptin pastorqa nin, kaychik Tayta Diospa muchun. Mensaje hora chayaramun, hinaptin niykun, kananmi kaypi taytapa siervonta chay, maymanta hamukuqcha kakunpas, pero ñam Señor willawarakuña, kananmi palabrata willaykuwasunchik, qamtam papay invitaykiku punku qipanpi sayaqta pase adelante. Chay tutas hatun hatun kusikuy iglesiapi. A su nombre, a su gloria. Chaypaqmi necesitanchik iglesiapi papay, mamay, qarita, warmita, Espíritu Santowan juntasqata. Kunan kay palabraman hina. Haykataq iglesianchikman chayamun? Congregacionninchikman chayamun? Hawallanmantaqa allin pachakusqa, allin arreglakusqa, pero mana runa riqsinchu ukunta. ¿Con qué carácter viene? Chaymi kanan tiempo hasta hamunmi papay, mamay, no sé kay pampa kaykunapipas quizás pasakunmanmi chaykuna, pero preverto, alerta karaykichik. Hermanonkunamanta rimastin, organizacionkunamanta rimastin, iglesiakunamanta rimastin, siervo masinkunata criticastin, murmurastin, difamastin, chaypam chay sutin heno, chaypam chay sutin hojarasca. Sutillañam papay mamay, quriwan qullqiwan Tayta Diospa llaqtan iglesian edificada, manam rimanqachu runa masinmanta, manam rimanqachu criticanqa murmuranqachu, Tayta Diospa palabrantam llaqtapa vidanman churaykunqa papay. Tayta Diosmanta, Jesucristomanta, Espíritu Santomanta, palabranmanta, arrepentimientomanta, santidamanta, wanakuymanta, correccionmanta, allin vida pasakuymanta, allin kawsakuymanta, chiqap cristiano kaymanta, chaymantam willakunqa, chay quriwan, qullqiwan edificaq runaqa, a su nombre, a su gloria. A su nombre. Kawsariy llaqta. Chaymi chay quriwan qullqiwan edificaqa. Qullqiwan qullqiwan edificaqqa manam willasunki vidantachu, manam willasunki cualquier basura del mundotachu. Quriwan qullqiwan edificaqqa kay palabramantam papay mamay derecha, izquierda, arriba, abajo yachaykachisunki allin qhari, allin warmi, allin joven, allin sipas kanaykipaq. A su nombre, a su gloria, a su maravilloso gloria. Ciertoypi quriwan qullqiwan edificaqa imataq? Tayta Diospa palabran, Señor Jesuspa palabran, Espíritu Santomanta hamuq palabra, kuyayllapaq kawsaq palabra. Chaytam llaqtaqa chaskin. Chaywanmi llaqtapa sunqun kawsarin. Chaywanmi papay qhari warmi kallpata fuerzata hapin. A su nombre, a su gloria. Chaytam qamkuna riqsinaykichik. Chaytam pastorkunapas qawanayku. Chay mana allin predicaqtaraqmi, chismita cuentota apamuqtaraqmi hasta iglesiapas aplaudin. Discerniyta yachay, entendiyta yachay. A su nombre, a su gloria. Huk punchaw ñuqata sorprenderuwaran. Chayraq iskay wata yupay pastoriachkaptiy. Chayaramunmi congregacioniyman escuela dominical tukuykuychata, como las 11:30 de la mañana. Chumpachan wallaqakusqa. Tapuykuwan. ¿Quién es Pastor Leoncio Paco? Yo soy. Ah, ya, qué gusto. Yo también soy tu consiervo. Gracias. Abrazanakuykuniku. Hinaspam niwan Huancabrica llaqtapim predicamurani tal anexo, tal barrio, tal barrio, tal barrio, tal iglesia, tal iglesia. Qué bien. ¿Tienes algún documento que te identifica? Hinaptin chaypi niwan, justo pastor chaytam niykunay kachkara. Kunachallanmi trenwan chayaramuni Huancabrica llaqtamanta. Trenmanta bajaykuspa maletín chay aysakusqa ferrocarrilninta hamuykuchkaptiymi kimsa delincuente, hukmi ñawpaqmanta, hukmi qhipamanta, hukninmi maletinniyta quitaron, quitaruwan maletinniypim kara llapa documentoy apakun suwam. Nuevo Testamento challaywanmi quedaruni. Dios amado. Tesoreroyta qayaykachimuspa, claro, piadoso, pasachini, Parque de los Héroes almorzarachimuya. Kutiramun temploman. Las 4 de, no, las 5 de la tarde, temploman pasani de rodillas. Sunquymanqa mana yaykuq hinachu. Taytata mañayta qallarini, ruygayta qallarini, taytay, siervoykichu, pastornikichu, predicadornikichu. 6:30, no hay respuesta. Cuarto, perdón, 5:30, no hay respuesta. Cuarto para las 6, no hay respuesta. Culto a las 6 ya qallaykunan kachkan. 10 minutos, taytata nichkani, taytay, churikichu, icha manachu, siervoykichu, icha manachu, willaway, no hay respuesta. 5 minutos chayaña falta. Último hora nini, taytay, manam contestawankichu. Mensaje chayamutin kachaykurusam, Señor. Mensaje chayaramun. Kachaykurunimi. ¿Qué culpa tengo? Una hora he pedido. A su nombre. A su gloria. Dios amado. Apenas predicachkarqa 10 minutos, 15 minutos. Ñawi kichakurun. No era de Dios. Chay horam nini taytay niraykichu icha manachu. Manam contestawarankichu, manam ñuqapachu culpay, taytay qampa culpayki. Ima nispaytaq kanan sayarachisaq. Hay que ser hábil, inteligente. Taytapa sabiduría. Predicachkaptin, apenas 15 minutos predicachkaptin. Ora, ora, ora. Sonso diablo hinapitaq sayar. Ya está. Micrófono quykuwan, tome asiento. 15 minutos ya predicar. Culto tukurun. Culto tukuykuptin nini. Maymanta hamuqtaq kanki. Tú no eres de Dios. Rabiarikurun. Tesoreroytawan yaqalla templo patada limpia hapirunku. Demonio. Quykachini, ya vaya a dormir. No sé chay haykataya chay ficha quranipas. Chayta qawaykus kay miserabletachu quwanki, kaytachu quwanki. Dios mío. Paqarintin papay, avenida Calle Real, Dios mío, uyarichik calle Realpi. Borracho Huasca. ¡Demonio! A su nombre. A su gloria. Chaymi papay campopi llaqtapi cuidakunanchik, chaypaqmi taytanchik quwanchik discernimiento. Chaynam hamunqa chay heno hojarascawan papay mamay iglesia reedificaq. Hasta iskay warmiyuqpas chayamunqa. Hasta warminmi wischuqpas chayamunqa. Hasta queridan posakusqapas chayamunqa. Chaypaqmi iglesia preparana. Chay chayna vidayuq qhari, chayna vidayuq runa acaso papay chayamunqa quriwan qullqiwan iglesia edificaqchu. Chaymi apamun heno, chaymi apamun hojarasca, chaymi barbaridad basura del mundo. A su nombre, a su gloria. Kanan tiempo, hay que ser claros. Kanan tiempo, ojalá kay campopiqa mana chayqa pasakunmanchu. Llaqtakunapi orquestakuna imaynataq tarikun, bandakuna imaynataq tarikun. Huancay llaqtapi llapa banda, orquesta, papay, mamay, parchado, número faltaron, pasaronku, papacha, mamacha, maytam, Inmaculadamanta pasachimunku orquestata, mundopi tukaq orquestata, mundopi tukaq bandata, chaywan paykuna tukachkan. Y musicokunaqa imataq, acaso musicokunaqa papay cantante kaspan, música tukaq kaspan, ministerio alabanza kaspan, mayqin kaspanpas, acaso llaqta animaqllachu? Ministeriomanta, musicamanta qhawariptinchikqa, paykunam kachkasqa Señorpa caminon kichariq Tayta Dioswan llaqta asuykunanpaq. Hinaptinqa chaypaqmi necesitanchik orquesta, banda, ministerios de alabanza consagrados, chiqa papay quriwan qullqiwan hina iglesia edificaq. Kananqa papacha mamacha orquestanchikkunapa tukayninta bandakunapa llaqtakunapa uyarini tukuy huklawkunapa uyarini papay mamay Huaylas, Santiago, ay Dios mío, imaynam orquesta mundo orquestapi tin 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 igualito papay orquesta cristiano tin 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 igualito del mundo, igualito de la orquesta cristiana. Chaychu papay orowan qullqiwan quriwan iglesia edificay, basura del mundo. Kana ministerio alabanzanchikkuna papay kanan más bien pandemiawan papay habrán quedado bajo. Mana chayqa puntataqa papay ministerio alabanza imataq karaku. Para tal sitio, 3000, 4000 soles. Comida, buen hostal, comida de la primera. Santo amado. Y chaymanqa calladito. Predicador hamutinqa, predicador manqa pasajentapas iskay kimsa solesllata chuqayku. Kaywan chayaypas amapas que me importa predicador vete. A su nombre. Llaqta wañurun. A su nombre. Dios amado. Dale palmas a Jesús. Hinaptinqa maypitaq papay mamay acaso kay Dios mío, tribunal de Cristoman chayaruspa. Imaynach kay sucede kay asunto kunqa. Chayta razón niykuwarqa huk puncha tayta. Y chaynata huk siervotakamapas rectificaykuwara. Pipas maypas kay pampallapi ganancianta cobrakurun, ¿qué ganancia cobrará allá? ¿Qué ganancia tendrá en el cielo? En el tribunal de Cristo. Kay pampapiqa 3000, 2000, 1500, 1000 soles, renegando a 1000 soles. No sé, será cierto, por ahí he escuchado. Chay ministerio de alabanza con ¿cómo quieres? ¿Con unción, sin unción? Santo. ¿Con caída o sin caída? Santo Dios. Y sin unción, tanto. Con unción, más caro. Sin caída, menos. Con caída, mucho más. ¡Qué bárbaro! ¿A dónde está llegando la iglesia? ¿A dónde está llegando la congregación? Congregación pa manam culpanchu. Congregación hasta Santiago takichiptinpas Santiago pipas paykunaq dale. El culpable es que hace cantar, el que toca. Chaymi hermanos de la orquesta, papá, manam criticaykichu, manam murmurallaykichu, papá niykuyki. Tayta Diospa sutinpi orquestakuna, toquen himnos. Himnos. 36 años atrás, cuando León Paco recién se ha entregado su vida a Cristo, qué maravilla, bandas tocaban himnos. Waqakunapaq hina. Orquestas tocaban himnos. Qué lindo, kananqa Huaylas, Dios mío. Kananqa Santiago, Dios mío. Chaymi orquesta kaspaykichik, papay, pim turi director de orquesta. Mayqin alabanzatam tocanki, mayqin alabanzata mana tocankichu. Mayqin alabanzam Tayta Dios sunquykiman churaykamun, chayta tocay. Ministerio de alabanza igualito. Los que tocan igualito del mundo, no lo imiten. Ni la música. Sea hermanos de lo alto, chaymi nini, ministerios de alabanza, banda, orquesta. Icha alto cielopi tukurunchu Tayta Diospa melodiankuna. Himnokunachu cielopi tukurun. Qué tremendo. Manachu ayuno, oración cielomanta chaskiruwaq, melodías del cielo, himnos del cielo, de los ángeles. Chayta papay iglesiaman churaykuy, Dios mío, alabanzas del cielo. Manapas iskay kimsa alabanzawan papay llaqta moviendo en el espíritu. A su nombre, a su gloria. Huk puncha, uyarichik. Aún de mi costal voy a sacar chiquitito. Fiestapi tarikuchkani. Pulpituman qispiykuchkaptiy, Señor kay linlichayman rimaramun. 5 minutos de mensaje, 15 minutos de alabanza. Guay. Pulpituman chayaruni. Texto bíblico hap'iykuni. 5 minutos de mensaje. Amén. Tocaron un mensaje. Hermano, 5 minutos. Así. ¿Quién ha dicho? De arriba. Vamos a cantar. Llaqta hatarirun. 7 minutos de alabanza. Llaqta kuyurikurun. 10 minutos de alabanza. Oh, Dios mío. Imam atiyaykukaramun. 13 minutos de alabanza por los suelos. 15 minutos de alabanza. Papay chaypiqa kanchu ni altoparlante, papay chaypiqa kanchu kanan hina siquiera micrófono. 15 minutos de alabanza. Pita wakta sayachinqa. Lengua rimaqnin, lengua rimakuchka, profetizaqnin, profetizakuchkan, danzakuqnin, danzakuchka, manaña alabanzawan. A su nombre, a su gloria. Plataformapi papay, mamay, pastorkuna tiyakuchkara como 14 o 14 pastores, hermanos, llenos de la plataforma. Ñuqaqa qipa wawa qipa wiñay wawa. Chaypi Señor niykuwan, unge a mis siervos. Chaypim taytata ni taytay qawarini plataformata, plataformapi kachkan primito, plataformapi mayor siervokuna kakuchkan, ñuqaqa qipa wiñay. Chaypim nini, Señor, no voy a poder. Por la segunda vez, yapamanta niwan, te dije, unge y miras mi gloria. Tayta Dioswan trabaja, hermana, cualquier cosachu. Mi parto, alma y corazón y vida. Cuando, papay, llapa siervokuna en el nombre de Jesús, dije, papá, doblen rodillas. Llapachallanku qunqurakurusqa. Esposaywan kuska kachkarani chay tiempo aceite chatapaq kaniku aceite oliva unquqkuna uranaypaq. Esposayta nini, pásame al aceite. Kayna frascochapa aceite chayta quykarman. Bolsikuchayman churaykuni en el nombre de Jesús. Aceite chayman maki churaykuspa cantuchamanta pasaruni. Dedoyta tupas, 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 tupas. Kaymanta kutirirachimuwan papanchik. Poder de Dios, poder de Dios, poder de Dios, poder de Dios. Santo amado. A su nombre. Tukuykuspa kutirinaypaq qawarinaypaq presbiteropas yaqa púlpito ukunman winakurusqa. Misa kasqa waknapi, kayna misa ukunpi iskay obrerokuna papay mamay chakillanña. Mana say huk kaylawpi huk siervo papay mamay mana say atipaq lengua pripakuchkan. Dios amado. Chaypim chay misa ukunmanta huk qhari hermanonchik siervo de Dios también. Hatariramun hinaspanmi nin kaynata. Pastor Leoncio, chay micrófono chaykita prestaykuway. Lata micrófono chawan karaniku. Chaymantam niwan, pastor. Rimariykusa nin. Hinaspanmi nin kaynata nispan. Diospa llaqtan uyariwaychik. Sacsamarca llaqtapim kayna pasakurura. Pastor Leoncio Pacuan. Kay hermanonchikwanmi Sacsamarca llaqtamanta iskayniyku escapamuraniku. Huancavelica plazoletaman chayaramuspaykum kioscopi cola realta rantiykuspaykum tomaykuniku hinaspaykum niraniku Leoncio Pacoqa anticristom, Leoncio Pacoqa manam Dioswanñachu, kayqa hayka nunkataq kaynakunata qawaranchik, kaykunaqa manam Diosmantachu nispa. Kanan kayqa ñuqaykutapas espíritu de anticristo hapirulluwanku. Hinaspam nin, arí, ñuqapas kani unay tiempo palabra predicaqmi, willakuqmi, umachaykunapi rupariy hapiwara, karachaykunapi, makichaykunapi electricidad hina hapiwarqa, hinaptinmi nirani Espíritu Santoyuqmi kani nispa, lleno del Espíritu Santom kani nispa. Kananmi chayraq cuentata qukuruni, mana sayay atipaqmi kachkani, simiymi rimakuchkan mana atisqay palabrakunataña, mana rimasqay palabrakunata. Rupariyta mana soportanichu, kaymi kakusqa Taytapa atiynin. A su nombre. A su gloria. Chaymi kuyasqay wawqi, kuyasqay pani. Qhari masiykuna, pastor masiykuna, siervo masiykuna, Tayta Diospa palabra apaq masiykuna, ama mancharichu. Ayunowan oracionwan maskaykuy Tayta Diospa atiyninta, Tayta Diospa palabranta apay. Quriwan qullqiwan hina Diospa llaqtan edificaykunaykipaq. Ministerios de alabanza, banda, orquesta. Tayta Diospa palabra presencianta maskaychik. Tayta Diosmi simikichikpi alabanzata churanqa. Tayta Diospa llaqtan edificasqa kananpaq. Manam kay asuntoqa cualquier asuntochu. Kay asuntoqa Tayta Diosmantam, a su nombre, a su gloria. Hinaptinqa kaykunatam kay punchaw willariki qamkunaman wawqiy pani. Ima hinaptinqa quriwan qullqiwan edificayqa mana kachkasqa papacha mamacha pastorllapichu, predicadorllapichu, obrarllapichu kakuchkasqa papay. En los músicos, razonchis salmistas, ministerios de alabanza, banda, orquesta, conjunto, guitarra tocaq, cantante, alabanza takiqpas, papay manam cualquier alabanza takinanchikpaqchu kasqanchik. Kanan tiempo ojalá kaykunaman chaynakuna amapas pasakuchkanchu. Wak Huancavelica, Huancavelica, Ayacucho, waklawkunaman tarimuchkarqani, hasta alabanzapipas takikuchkanchik, quizás mana qamkunaqa culpablechu kankichik, pim takichiwaqninchikmi culpable. Hay veces kikinchik purakuna takinakuchkanchik. Dios mío, Tayta Diospa asuntunpi. Huknin chay chaypa alabanzata tarimuni. Wawallaykim kani, churillaykim kani nispa. Hinaptinqa wawallaykim, churillaykim nispaqa ima pi Tayta Diosta maymantaq churachkanchik? Dios Padre, Dios Madre. Mucho cuidado. Las cosas hay que hacer, hermanos, entendiendo bien. Los músicos en su orden, los que cantan en su orden, los que dirigimos en su orden, los que predicamos en su orden, en todo en su orden. A su nombre gloria. A su nombre gloria. Algo importante. Kaykunami papá y mamá yachananchik kakuchkasqa. Gracias. Haykataq kusikun? Apurachaykusaña, tukursunchikña. Yarqayña, no papá. Dame la mano, pastor. Dios te bendiga. Adelante, varón. Adelante, varón. Siga, varón. Dios quiere hacer cosas grandes contigo. Hay poder rimaki uturramanda samarramaki rusundarama papay. Hay poder misterios rusundarama papay. Poder de Dios. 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 ¡Apláudale, iglesia! ¡Apláudale! ¡Hay poder! ¡Hay poder! ¡Hay poder! ¡Hay poder de Dios! ¡Poder de Dios! Llena de la gracia, llena de bendición, llena de autoridad, llena de la gloria, llena de la bendición, llena de poder sobrenatural, poder de lo alto. Oh Señor, poder de Dios, poder de Dios. Hay poder de Dios, poder de Dios, poder de Dios, poder de Dios. Tremendo, cosa grande de Dios. Dios necesita poder de lo alto. ¿Cuántos quieren ese poder? ¿Cuántos quieren ese poder? ¿Cuántos quieren ese poder? Haykam wak poderta munawaqchik, haykam wak atiyta munawaqchik. Tayta Diosman asuykuy sunquykita kichariy hinaspa. Poder de Dios. El ministerio de este siervo va a seguir desarrollando. El ministerio de este siervo va a seguir extendiendo. Dale palmas a Jesucristo. Apláudale. Nombre de Jesús. Gracias, Padre. Gracias, Jesús. Gracias, amado. Gracias, Padre. Ya, hatari llaqta, hatari llaqta. Hay algo importante, poder de Dios, poder de Dios. Poder de Dios. Poder y la sangre de Jesús. Levántale, papá, con fuerza y poder esta clase de siervos. Rompe toda cadena, toda atadura. Orakuy llaqta, imatam uyarayanki. Poder en el nombre de Jesús. Poder en el Espíritu Santo. Poder de Dios. Tayta Diostayá qawariy, papi. Tayta Diosmanta yuyariy. Tayta Diosta yuyariy. Imapim Tayta Diosta fallakuranki. Yuyaymanariy, piensariy, tanteariy. Tayta Diosmi listo sayarichisunaykipaq, hatarichisunaykipaq. Nombre de Jesús. Poder de Dios. Poder de Dios. Poder de Dios. Gloria, aleluya, aleluya, aleluya. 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 Oh Dios. Oh Señor. Dios amado, Dios poderoso, Dios maravilloso, Dios glorioso, Dios eterno, Santo amado Jesús, Santo poderoso Señor. Makichaykita uqarikuy, gracias Padre, gracias Jesús, gracias Espíritu Santo, gracias Cristo Dios de la gloria. Padre amado, Padre bendito Jesús, eterno Señor, eterno amado Jesús, eterno Espíritu Santo, gracias y poder, eterno Jesús, glorioso Padre, a su nombre, a su gloria, a su maravillosa gloria. Dale palmas a Jesús, dale palmas a Jesús. Gracias, Padre. Gracias, Jesús. Gracias, amado. Tiyaykuychik. Tiyaykuychik, Tayta Diospa sutinpi. Gracias, Jesús. Siervo, tu ministerio va a crecer. Lo que nunca has visto, verás. Lo que nunca has hablado, hablarás. Lo que has pensado, alcanzarás. No temas, está hecho todo. ¿Cuántos dan palmas a Jesús? Gracias. Chaymi wawqi pani quriwan qullqiwan llaqta edificay. Hayka qariraq kaypi kachkan jovenkuna. Kay caminoman pawakuykuy munaq. Kay caminoman pawakuykuy munaq. Chaymi Jesús diga, estoy siguiendo a mi Cristo. Ya no vivo yo, más Cristo vive en mí. No me importan las cosas del mundo, no me importan las cosas paganas, me importan las cosas de Dios. Hayka warmiraq qusaykipa siminmanta uyarinki. Hija, y la casa, ya me voy. Pero ¿a dónde vas a ir, hijo? Maytas pasasaqpas. Chaytam Señor Jesús nira Nicodemota nispan. Manam yachankichu maymantam wayra pukumun y maymanmi chay wayra viajan. Manam yachankichu wayrapa caminonta. Chaynam espiritual runapa vidan. Kananmi kaypi kachkanki paqarinmincha punchaw no sé maypi tarikunkipas. Solo Dios sabe. ¿Cuánto dice amén? Taytapa utilidadninwan qariqa, taytapa utilidadninwan warmiqa, nunca dice, hermanos, cuánto me van a dar, cuánto me van a pagar, nunca. Taytapa utilidadwan runaqa mikusqa mana mikusqa, con calzado, sin calzado, con dinero, sin dinero, sigue llevando la palabra. Chaypaqmi qamkuna llaqta yachaychik chayna siervokuna puriqta chayamuqta bolsilloykimanta huk centavollaykitapas hurquskuspa bolsillonman churaykuy. Quiero caminar contigo. Aquí está para tu camino. A su nombre. A su gloria. Chaymi Tayta Diospa caminon. Chaymi Tayta Diospa nisqan. Kanan tiempo necesitanchik qarita, warmita, jovinta, sipasta, payata, machuta, papay, quriwan, qullqiwan iglesia edificaqta. Casado, casado wasiman chayaykunqa, casado runapa vidapa wasiman chayaykunqa, chaypim chay casado vidatapas quriwan, qullqiwan edificaykunqa, willaykunqa, consejaykunqa, orientaykunqa. Pero mana chayna runaqa, mana chayna qariqa, ay Dios mío, wasita chayarun, imantapas codiciastin, imantapas qawapayastin. Pero Tayta Diospa utilidadninwan puriq qari, Tayta Diospa utilidadninwan palabra apaqa papay, mamay, manam ni imata codicianchu. Chaytam nira Señor Jesucristo, amam pachatapas apankichu, amam bordontapas apankichu, amam imatapas apankichu, vaya conmigo. A su nombre, a su gloria. Tayta Dios me necesita. Imataq papay, mamay, allin rumiwan edificay. Sumaq rumiwan edificay, allin rumiwan edificayqa manam papay, mamay quriwan qullqiwan hina edificaychu. Allin rumiwan edificayqa, sabes imatam, pimanmi pertenecen chay ñuqaykuman, palabra predicaqkunaman, Tayta Diospa palabran apaqkunaman, pastorkunaman. Sutillañam papay, allin rumiwan edificaq runaqa alma ganayta munan. Alma iglesiaman dejaykuyta munan. Katolikokuna ganaruyta munan, evangeliomanta kutisqakunata ganaruyta munan. Hinaspami chayman dejaykun. Pero chay falsokunaqa almata ganaron, hasta iglesiamanta almata suwaron, hinaspa iglesiata dividiyta qallarin, huk iglesiata plantayta qallarin. Dios mío, eso no se edifica así. Sutillallam allin quriwan qullqiwan edifica qariqa chayaykamuspa almatapas ganaykuspa dejaykunqa, chaypam chay sutin piedra viva. Chaymi chay piedra viva, a su nombre, a su gloria. Tukuy tukuy lugarpi papanchik almata ganaykachin. Manam ñuqata qayna punchaw manam ñuqa trabajani huk denominacionllapichu. Todos los denominaciones. Kayman chayamusqaymanta soy de esta iglesia. Presbiteriana chaykuna, soy presbiteriana. Asamblea machani, soy de la asamblea. Pentecostal del Perú chaykuna, soy de la Pentecostal. Movimiento Mundial Misionero, soy del Movimiento Mundial Misionero. Clínica Celestial soy de la clínica. Coterine, soy de, mi de la Pentecostal de Jesucristo. A su nombre, a su gloria. Gracias a Dios. Imataq maderawan edificay. Palabra nin, madera. Chay maderawan edificayqa mana ñuqayku pañachu, qamkuna pañam chayqa. Campopi llaqtapi Tayta Diospa wasinta ruwayta munanki. Hay veces que hay tiempo, disculpen hermanos, hasta pastor qawaniku, qawallanku, alcalde, autoridad ruwanachipawasunchik, kayta, wakta, kayta. Por una parte está bien, pero por una parte, ¿dónde está la fe? ¿Dónde está la fe? Wasitachu ruwayta munankichik Tayta Diospaq? Material noblewan churayta munankichik? Qué lindo. Yo voy a traer un millar de ladrillo. Otro dice, yo voy a traer 100 bolsas de cemento. Otro dice, voy a traer fierro. Otro va a traer puerta. Otro va a traer ventana. Otro va a dar... Qué lindo. Chaymi chay maderawan edificay. Parte nin, va templonchikpaq faltachkasqa banca. Voy a traer banca, voy a traer sillas. Pastor, voy a traer una docena de sillas. Qué lindo. Ama lata sillakunata apamuychu. Marca Rey, marca Corona, mejor silla, taytanchikpaq. Parte nin punkuchikmi pastor wichiruchkanña, voy a traer una puerta de la primera calidad, qué tremendo. Chaymi chay madera. Parte nin, voy a donar una docena de platos, voy a donar 28, o sea, 48 platos, pero no traigas caucho. Platos de loza para el Señor. Pero chay churaykusqaykita jamás en la vida ama qawaychu. Ñuqapa churasqaymi kay, ñuqam kayta churakumarani, ciérrate la boca. Si chay qam codicianki yapamanta, kay misatapas ñuqam churarani, kaytapas ñuqam apamurani, waktapas ñuqam apamurani. Estás volviendo heno, hojarasca, basura sin valor. A su nombre, a su gloria. Tukupaykunaypaq. Ayuno, oración. Ayunakuychik perfecto, correcto. Orakuychik, ay, perfecto y correcto. Tayta Diosta servikuychik, perfecto y correcto. Ayunoman chayanki 10 de la mañana, 9 de la mañana, 5 de la tarde, ayunoman ripuchkankiña, 6 de la tarde, mankaykitaña raskachkanki. Ese se llama heno, eso se llama hojarasca, no sirve para nada. Ni Dios te reconoce. Ayunakuyta munaspaykiqa, desde las 6 de la mañana ya estés concentrado con el Señor. 24 horas ayunakuykuy, 6 a 6, maravilloso. Chay 24 horaspi ayunoykita Tayta Dios me entregaykuy, aliméntate bien. A su nombre, a su gloria. Orakuyta munay, ama orakuychu. La misma palabra como disco rayado. Orakuy papay, mañakuy kantuchanmanta. Imapaqmi orakunki? Vidaykipaqchu? Congregacionaykipaqchu? Pastorkunapaqchu? Llaqtapaqchu? Iglesiapaqchu? Vida congregacionapaqchu? Todo tiene rama. ¿Me están escuchando? Ñaqalla nisqaykichik. Diezmoykita churakuy, ama suwakaychu. Diezmoykita churakuy, ama chay heno hojarrascaman convertichu. Maypim diezmoyki convertikun hoja. Imataq parte kanki? Imataq chay pastor heno? Imataq chay hojarrasca? Qamkuna kaypi tarpunkichikchu henota alguna vez? Imatataq heno miku, imataq mikun henota? Vaca, asno, caballo. Asnoman qaraykunki henota, manam llapachallantachu mikurun. Wakinninta mikurun, vacapas wakinninta mikurun, wakinpa hawanpi quchparun. Chayta pallaspayki, chaypa hojarspayki yapamantachu qaranki? Imatam ruwarunki? Montorunki, chakirachinki, kañaykurunki. Basura. Hojarrasca imataq? Sachamanta yura wichimuq. Wayrapa apanan wakman kayman kurrikachan. Chaymi chay hojarrasca. Chaynatam convertinki. Ayunoykitapas, oracionniykitapas mana perfectamente ayunakuspa, mana perfectamente orakuspa. Diezmoykipas chaynam convertikun. Heno, hojarrasca. Huk punchaw huk hermanonchik, huk hermana willakuchkara. Esposansi ganakurura huk tiempo 1000 solesta. Hinaspansi, pero 100 manta, 50 manta, 20 soles mantaqa upallallas diezmonta hurquq. 1000 soles chayaruptinqa esposanta tapun, hija, haykam diezmo 1000 soles manta qunqaruni. Warmichanqa ukumanta nimun. Ima manaqa yachankichu. 1000 soles manta diezmoqa 100 soles miki hurquy chayta. Umanta rascan. Luzmanta pagananchik, yakumanta pagananchik, telefonomanta pagananchik, deudanchikkuna pagananchik, diezmota 100 solesta hurqursa. Hinaptin haykallañataq qullqinchik quedarunqa, manachu 50 llataña apachwan? Heno hojarrasca. No sirve, mejor amapas apaychu. Partiñataqsi diezmakun lata latallanta, mana serviqllanta. Ñuqataqa desde iñikusqaymanta yachaykachiwara diezma diezmakuytaqa musuqchanta, alliqchanta, sumaqchanta. Kuyakuywan. Ofrendaykita apakuy, allinta churakuy. Primiciata churakuy, allinta churakuy, ama Caín hina churaychu. A su nombre, a su gloria. Ama chayta ruwaychu. Imaynanpitaq problema kara? Cainpichu kara problema, ofrendanpichu kara problema? A veces linlichaywan uyarini, hermanollanchikkuna de repente por falta de conocimiento quizás pantaykullankupas hinaspa nillanku. Caín si apamusqa ofrendanta, oro orollanta, akapallanta, mana valeqllanta nispan. Para mí es falso. Problemaqa manam kara Cainpa ofrendanpichu. Problemaqa kara Cainpa caracterninpim. La Biblia dice claramente, claramente la Biblia nos habla. Chaymi ofrendaykita, diezmoykita apakunki iglesiaman, congregación churakuy, primiciaykita churakuy, sunquwan, Asllatapas, achkatapas apakuy, pero kuyakuywan. Abel hina, ama Caín hinaqa. Kananmi qawasaq ofrendaykita. Kunan punchawmi qawasaq ofrendaykita. Imaynas ofrendakunkichik? Imaynas kuyakuynikichik? Manam ñuqapaqchu. Kikikichikpaqmi. Manam kay llaqtaykita hamuni respeto faltaqnikichu. Manam kay llaqtaykita hamuni imapas insultaqnikichu. Kay llaqtaykitaqa hamuni Tayta Diospa palabran vidaykiman kawsaynikiman churaykuq. Cuando Señorpa kutimunan kaptin, cielomanta trompeta suenamutin pasakunaykipaq, ripukunaykipaq. Deberniyta kay llaqtapi cumpliykunim kay palabra willaykuyniwan. Deberniyta kaypi cumpliykunim kay Taytapa palabran anunciaykuywan. Quizás hawapi kachkankipas, amigo católico, o evangeliomanta kutisqa. Kay palabra uyarisqayki. Manam ñuqapa pensamientomantachu altomanta hamuq palabram. Manam kay llaqtamasikichu kani, karu llaqtamantam Tayta Dios nimuwaraña. Karu llaqtamanmi hijo pusasayki. Rinaykim yachakun niwara. Kaytam Señor yachara. A su nombre, a su gloria. Chayta yachaychik. Uyariykunkichikchu? Tribunal de Cristoman chayasunchu icha manachu? Kanan qamkuna ninchik. Tribunal de Cristoman qamkuna razontam apostolkuna nira. Señor Jesús kay pampapi kachkaptin. Hinaspami umanta hapiykus apostolkuna nira. Dura es la palabra. Fuerte es la palabra. Los justos se salvan con tanta dificultad y los impíos, ¿dónde quedarán? Nisyu palabra. Manam kay palabraqa adulteranapaqchu. Manam kay palabraqa yanqanchanapaqchu. Kay palabraqa papay, mamay, qallariymanta tukupaynankama churay vidaykichikman churaykunapaqmi. Kay palabraman hina kawsaychik. Kachkawaq de repente hawapi amigo. Munaymanmi qamkunawanpas orakuykuyta. Taytapa palabran riqsiykunaykita munani. Manam kay palabrata kay llaqtaykiman chayamuspay willani, manam runata huklaw caminoman desviarunaypaqchu. Profundidad de la palabra. Qamkuna chaynapi salvacionta chaskiykuspayki vida eternaman qamkunapas chayanaykichikpaq. Testigom kani. Papayniypas karqa tayta curapa sacristanninmi, mamayniypas kara católica iglesiapi feligresa, pero manam chaypichu salvación kara. Pipas maypas kay punchaw vidanta Tayta Diospa caminoman churakuykuyta munan. Listom kani Tayta Diosman recomendaykunaypaq. Hawapi sayaq amigoykuna, aunque kay ukullamanpas pasaykaramuwaqchik, runa masiymi kanki, aycha masiymi kanki. Tayta Diospa sutinpim rimapayaykuyki, estimado amigos, yaykuykamuwaqchik kay ukuchaman. Ama ajino kaychikchu. Adelante, en el nombre de Jesús. Bienvenido, Dios las necesita. En el nombre de Cristo Jesús. Yo sé que el alma, el espíritu tiene hambre, sed de la palabra. Aunque sea hermano kuna quykullaychik asientota paykunaman, ellos necesitan un asiento que sentar. Kaytam qamkunaman rimarikichik parlapayaykuykichik. Kay palabrakuna ya quedaykuchun umachaykichikpi. En el nombre de Jesús. ¿Alguien tiene teclado? ¿No lo tiene armado? Tayta Diosman kachun gracias. Yachaykunchikmi Tribunal de Cristoman chayanata. Yachaykunchikmi kaymantam ñuqaykupas kay willasqaymanta kay quriwan qullqiwan edificasqaykumanta. Parteqa de repente inowan hojarrascawan ñapas vidaykichikta edificaruraykichik. Kaykunapas kanqa wakpa Tayta Diospa qayllanpim declarasqa. Manam pipas escapanqachu. Sayarikuychik. Tayta Diospa sutinpi. Kay llaqtapi kay lugarpi kay palabra willaykusqa. Qaripaq, warmipaq, jovenpaq, sipaspaq, payapaq, machupaq, awkispaq. Autoridadpaq, mana autoridadpaq, llapaykichikpaq palabra. Chaynapi ama pipas huk punchaw manam ñuqaqa yacharanichu, manam ñuqaqa entenderanichu, manam ñuqamanqa pipas willawarachu mana ninanpaq. Hayka qariraq kaypi kachkan jovenkunapi. Mayna sumaqraq kanman kaynata 2-3 wataman may llaqtapipas tupanakuykuptiy Pastor Leoncio llaqtayta chayaykamuspayki escuela punkupi palabrata willaykuwaranki. Chaypim ñuqa chay mensajeta chaskiykurani. Chaymantam kanan sunquypi churakuykuspay kananqa kayqaya kachkaniña taytapa obranpiña. Abrazanakuykuchwanchik, felicitanakuykuchwanchik. Maychika qariwanmi tuku tukuy caminopi Andahuaylas llaqtapi, Apurímac llaqtapi, Ayacucho llaqtapi, Huancavelica llaqtapi tupaykamuni. Hinaptinmi chaypi niwan, Pastor tal fulano kani. Chay lugarpim palabrata willaykuranki. Alma y corazón vida yaykuruwara. Kananqa, Señor qatikuqmi kani, qampapas qipayki hamuqmi kani. Chaymi kusikuy. Gracias, Jesús. Aleluya. En un día menos pensado, en un día menos pensado, mi Jesús viene entre las nubes, mi Jesús viene entre las nubes. A ver un poquito, papá, no sé si muy bajo. ¡A su nombre! ¡A su gloria! A ver, a ver, a ver, a ver si me podrías cambiar una guitarrita, papá. A ver, kunan yuyarisaq. Kay alabanzata takiykuptinchik. Hayka hayka qarira jovenkuna. Pawakaykamuwaq kayman. Voy a seguir tus pasos, Jesús. La persona que está frente a ustedes, a la edad de 26 años, he puesto mi pisada a los pies de Jesús, a las huellas de Jesús. Chaymi nirani cielota qawarispay. Imaynam taytay qayaykuwaranki. Qayaykuwaspayki abrazaykuwaranki. Ministerioyta quykuwaranki. Ahora mi casa no es mi casa, mi vida no es mi vida. Mi familia no es mi familia. Quiero llevar tu mensaje. 32 años en la carrera ministerial. Estoy siguiendo a mi Cristo. Estoy siguiendo a mi Cristo para recibirme, para recibirme rotando. Estoy siguiendo a mi Cristo, estoy siguiendo a mi Cristo para recibirme, para recibirme rotando. Llegando al cielo me gozaré, llegando al cielo me gozaré, solo con Cristo me gozaré, solo con Cristo me gozaré. Cristo Jesús tan hatichkani. Jesustam qatichkani, quri coronayta, yuraq pachallayta, Padre Celestial. Que estás en los cielos, Padre. Aquí está tu iglesia, aquí está tu pueblo. Aquí están tus hijos. Aquí estoy cumpliendo lo que me has dicho, Padre. Amado Señor, amado Jesús, amado Espíritu Santo, pipas maypas, Taytapa palabran apaymunaq pawakaykamuy kayman. Joven sipas escapakaykamuy. Señormi necesitan. Palabran apanaykipaq. Señormi necesitan. Mensaje apanaykita. Kachkankim qaripi joven. Tayta Diospa makinman pawakuykuy munaq. Kunan qawariy alto cielota. Kunan qawariy tukuy pampata. Tayta Diosmi necesitan. Qampa corazonniykita. Nombre de Jesús. Corrikaykamuy. Pipas maypas vidallanta churaykuyta munan Tayta Diospa palabran apakunanpaq. Mensajero convertikuykuyta munachkanki. Jovenkunapi qawariyta munani. Jovenkunapim qawariyta munani. Huk punchaw caminopi abrazanakuykunapaq, felicitanakuykunapaq. Kananmi Señor necesitan. Kay llaqtamanta predicadorkuna lluqsiykunanpaq. Jóvenes que quieren trabajar en el camino de Cristo. Pawakaykamuy, corrikaykamuy. Jóvenes, predicay munaqkuna. Pasaykamuychik puntaman. Makichaykichikta uqarichik. Levanten sus manos, levanten sus Gloria a Dios. Aleluya. Ancianakuna, ama sacrificakamuychu. Manam qamkunapaqchu. Gracias, Padre. Gracias, Jesús. Gracias, Dios. Makichaykichikta uqarichik. Señor Jesús, Padre amado, kay churikikunata qammi papay riqsinki. Kawsayninta vidanta, corazonninta papay. Tantiunkuta, Señor. Qampuni taytay. Kay vidakunaman papay. Churaykuy atiynikita, podernikita. Chaynapi taytay, palabrayki willakuqkuna yapamanta hatarinankupaq. Palabrayki willakuqkuna yapamanta puririnankupaq. Yanapay taytay. Yanapay, Señor. Autoridadta, poderta quy, Señor. Ruygaykim taytay qamta. Kallpata atiyta papay churay kawsayninman vidanman. Qampunim taytay kanki tukuy imamanta yanapaykuq. Kay joventa sayariykachiy taytay. Kay joventa tiyariykachiy, Señor. Kay jovenpa kawsaynin vidan qampa makikiman churasqa, Señor. Atiynikiwan pachaykachiy taytay. Huk punchaw taytay uyarisaqmi kay churikimanta. Padre Santo, Padre amado, Kay qaripa vidanmi taytay makikipi. Kay qaripa kawsayninmi papay makikipi. Qanmantam vidan dependenqa, Señor. Qanmi peligromanta, riesgomanta hurquykunki. Qanmi taytay churaykunki, taytay kawsayniyuqta, vidayuqta. Manam taytay kay mundopi perderunanpaqchu. Aún palabrayki apananpaqmi. Taytay caminonta kichariy. Vidanta papay allichaykuy sapa punchaw. Makiytam churaykuni, Señor. Padre Santo, amado Jesús, bendito Jesús. Gracias, Padre. Gracias, papay, kay churillaykita yanapay kallpanchay. Kay churillaykita papay masta yanapaykuy. Poderta, autoridad quykuy, Señor. Padre Santo, hay poder de Dios, hay poder de Dios, hay poder de Dios, hay poder de Dios, hay poder de Dios. Iglesia, apláudale. Apláudale, iglesia. Hay poder de Dios. Más poder, más poder, más poder, más poder, más presencia. Poder de Dios. Poder de Dios. Poder de Dios. Poder de Dios, ayúdale. Poder de Dios, dale fuerza. Poder de Dios, dale unción. Levántale, papá, con mayor ánimo y de dinamismo. Poder de lo alto, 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 poder de lo alto. Reino de los cielos. Glorificar y alabar tu nombre, papá, ahora. Sobre tu hija, glorifícate, Señor. Tú lo conoces, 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 tú lo conoces. Más, más, más. Hay poder, hay poder, hay poder, hay poder. Presencia, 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 presencia. Recibe, recibe de Dios. Recibe de Dios. Recibe de Dios. Autoridad de Dios. Poder de Dios. Dale fuerza, dale unción, dale autoridad. Eres grande, misericordioso. Ayúdale, Padre. Ayúdale, Jesús. Ayúdale, Señor. Ayúdale, Dios. Dale fuerza, dale poder, dale autoridad. Dale capacidad, Señor, a estos varones, a estas mujeres. Dale capacidad, Señor. Dale valor, Señor. Dale autoridad, Señor. Dale ese principio, Padre. Padre amado, eterno Dios, maravilloso Jesús, poderoso Dios, eterno Dios, eterno Señor. Gloria a Dios, gloria a Dios, gloria a Dios. Dale autoridad y poder, Padre. Marca un diseño la más grande en su vida, en su cuerpo, alma, vida, espíritu. Ay, para arriba y onda, la baba, ay, poder, más, la vaquita, más, ay, poder de Dios. Oh, rabanda, la vaquita, la más, anda, la baba, ay, poder. Recibe poder. Ay, poder de Dios. Ay, poder de Dios. Ay, poder de Dios. Ay, poder de Dios. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Aplauda a la iglesia general. ¡Ay, poder de Dios! Reciba poder. Reciba poder. Reciba unción. Reciba presencia de Dios. Gracias, Padre. Gracias, Jesús. Gracias. Aleluya. Amén. Llapallan qunquraqkuna sayarikuchik. Sayarikuchik. Nombre de Jesús. Gracias. Importante cosa. Maravilloso cosa. Kaymanta kayman hatariykamuqkuna qawariykamuwaychik. No en todos. En ciertos varones Dios está marcando. No temas, hijo. No temas. No sé de dónde Dios te sacó. ha conservado tu vida? ¿Te ha guardado? El futuro de tu vida no es para el mundo, es para arriba. No temas. Cada tarde, cada día reclámale. ¿A dónde voy, Señor? Conversa con el pastor de tu iglesia y verás la gloria de Dios. Hermana, escucha, mi hija. No temas. Dios está poniendo cosa importante en tu vida. Dios está marcando tu destino. Vas a tener un amor y pasión, aún de atender a los siervos. Hasta como una Dorcas puedes convertirte en tu iglesia. ¿Cuántos dan palmas a Cristo Jesús? Hijo, mírame. No te conozco ni me conoces. Señor te conoce. A la iglesia donde estás, con mucho amor y cariño y sujeción, hijo. Tu trabajo va a ser con los jóvenes. Allí va a ser tu principio. Pero hay tentación en el camino. Cuídate de sus tentaciones. Algún día con ustedes vamos a encontrar en el camino. Nos abrazaremos. Nos felicitaremos. Cristo, Cristo amado, alumbra en mi camino. Cristo, Cristo amado, alumbra en mi camino para llevar tu palabra a pueblos desconocidos, para llevar tu mensaje a pueblos desconocidos. Cristo, Cristo amado, alumbra en mi camino. Cristo, Cristo amado, alumbra en mi camino para llevar tu palabra a pueblos desconocidos, para llevar tu mensaje a pueblos desconocidos. Jehová es mi Padre, Cristo es mi hermano. Jehová es mi Padre, Cristo es mi hermano, el Espíritu Santo es mi consolador, el Espíritu Santo es mi consolador. A su nombre, a su gloria, a su maravillosa gloria. Esa es nuestra misión del trabajo. Predicar. Siga adelante, varón. No temas, aunque en el camino te presentará tentaciones. Resiste. Triunfa, hijo. Sométete a la palabra. Verás la gloria de Dios. Tomen asiento. Gracias. ¿Cuántos se sienten contentos? ¿Cuántos se sienten agradecidos? Gracias a Dios. ¿Alguien siente dentro de su corazón entregar su vida a Cristo? ¿O quiere reconciliar su vida con el Señor? ¿Habrá alguien que me diga, pastor, yo soy? De repente alguno de los visitantes o alguno que estaba con nosotros puede estar vuelto del evangelio o de repente católico, quiere entregar su vida. Alguien puede levantar su manito y pudiera decir, yo quiero servir a Cristo. Alguien más por ahí. ¿Tú eres católico, papá? Manaraq iñikuqkuna, manaraq iñikuqkuna, manaraq taytanchik qatikuqkuna. Icha pipas kachkanman. Tayta Diosman asukuykuy munaq. Vidan entregakuykuy munaq. Tayta Dios riqsikuykuy munaq. Pipas kaspa makichallanta uqariykamuwanman. En el nombre de Jesús. Dice acá tenemos uno. Icha pipas kachkamaraq. ¿No estás entregado todavía, papá? A un católico Dios marcando su destino. ¿Este no es un milagro? Paz, hijo. Dobla rodillas, Dios mío. Miren, hermanos, este es similar como Pablo. Ni siquiera se ha convertido todavía, pero Dios ya le está marcando su destino. Tremendo. Sayarikuchi. Pipas kachkanman. Taytaman asukuykuy munaq corrikaykamuy, munaq corrikaykamuy, brincakaykamuy. Ayúdame, pastor, por acá, papá, con nuestro hermanito. Voy a orar por él. Icha pipas kachkana chay chaypi, batallando. Levanta tu mano, hijo. Levanta tu manito, los dos manos arriba. También vas a entregar, hija. Vas a reconciliarte. Ustedes están convirtiendo piedras preciosas para Cristo Jesús. Los dos juntos. También reconciliar o entregar, hija. También ella se va a reconciliar con Cristo Jesús. Alguien más por ahí. Estas piedras preciosas va a quedar en el cuerpo de Cristo. Precioso, maravilloso. También nuestro hermano. Reconciliar, hijo. ¿Qué tiempo ya no estamos con el Señor, hijo? 5 años. Felicitaciones. Ya de rodillas conmigo, levanten su manito. Icha pipas chay chaypi batallachkanraq. Paso, uno paso, entro o no entro. Demonio te dice, no vayas otro día. El Espíritu Santo te dice, hoy es tu día. Demonio te dice, no vayas todavía. Mira la fiesta, tus amigos la cantina. Pero el Espíritu de Dios te dice, la muerte te acerca. Los cuatro de rodillas, levanten su manito conmigo. Señor Jesús, conmigo oren esta oración. Señor Jesús, te doy gracias. Perdóname. A esta hora vengo a tu presencia a entregar mi vida a tus manos. Reconozco, soy pecador, polvo de la tierra, hombre falible. Señor Jesús, a esta hora he tomado mi firme decisión de entregar mi vida a tus manos para siempre y por siempre. Tú eres mi Padre, yo soy tu Hijo. Señor Jesús, gracias. Padre amado, gracias. Hoy día escribe mi nombre en el libro de la vida. Tú eres mi Padre, yo soy tu Hijo. Gracias, Jesús. Te prometo servirte hasta la muerte. Gracias. Suelta todo mal. Suelta todo. Sécate todo. Suelta todo. Gracias, Jesús. Gracias, Padre. Gracias, Jesús. Levanten su manito. A la gloria del Padre, del Hijo, del Espíritu Santo. Gloria a Dios, gloria a Dios y gloria a Dios. Levántense. Gracias, Jesús. Del lugar de donde son ustedes, a partir de la fecha, congreguen en la iglesia. ¿De qué lugar eres, papá? ¿De acá mismo? De acá de la iglesia. Muy pronto tu bautismo. ¿Tú eres soltero o casado, hijo? Soltero. Bautízate, aunque sea el próximo domingo, que te bauticen, que te preparen, que te bauticen. Luego quiero verte frente a la obra. Yo no quiero ese ministerio que lo pierdas. Te amo, hijo. No te apartes de Cristo, hija. No te apartes de Cristo, hija, con el Señor en el nombre de Jesús. Adelante, en el nombre de Jesús. Dios los bendiga. Gracias. Tiyaykuchik.